wa bikondo ne wa malu bu mudi disua diebe, wakuitabuja lelu matuku dikumi ne dimue a ngondo eu wa tshitema, balume ne bakaji ne bana, bamfumu, bakelenge mu bitupa ne mu bitupa, bikale mu nzubu webe kuneku ku Katoka Nord bua bualu ebu bunene bua tshibidilu. Kadi dituku dia lelu udi mututute bonso mfimbu bua kutuvuluija ne, tudi benyi ne bena luendu, tudi bena tshimuangi. Se ke bualu budi butusangisha mu nzubu emu. Tudi tukusengelela bua wikale netu pa tshialu, wikale Nzambi munkatshi muetu, wanyishe mulambu eu ubande dipembu dimpe ku nkuasa weba. Kilisto Mukelenge wa ditalala, lumu webe enzeja programe wa dituku dia lelu dijima. Bua kujinga kuvuluka kuakulangane malu a lufu, lufu mbualu bua Adama, kuakulangane bualu bua muoyi, muoyi mbualu bua Yezu Kilisto. Mu Yezu Kilisto ke mutudi mu nzubu emu, Mukelenge wa ditalala, njila, bulelela ne muoyo. Bionso bienzeke ku bulombodi bua Nyuma webe.